Ivyo twari tumenyereye mu bindi bihugu vyamaze kuba bitera imbere mu mupira w'amaguru, erega naha iwacu mu gihugu cacu ciza c'Uburundi vyamaze kudushwaramwo. Aha hari kuw'Imana igenekerezo rya 11 Rusama mu ntara ya Muyinga neza na neza ku kibuga Umuco, aho hibonekeje ibitari bimenyerewe mu gihugu cacu c'Uburundi, aho abasekirite bariko bakora akazi ko gucungera umutekano barikanuye. Icatangaje abatari bake ni ukungene bagumye barikanuye mu gihe imvura itariko iravyorosha mu mugongo ari jejejejeje. Tubibutse ko hariko habera urukino rwariko ruhuza umugwi wa Flambeau du Centre wariko utana mu mutwe n'umugwi wa Aigle Noir the Fighters mu rukino rw'igice ca kane gishiri ca nyuma mu gikombe citiriwe umukuru w'igihugu. Urukino rukaba rwarangiye ku gitsindo kimwe rudende c'umugwi wa Flambeau du Centre ku busa c'umugwi wa Aigle Noir the Fighters. Nice.